aprang ben chini ne det alam non an da chini ne det alam chini nang ye athema ka chini si jakong kethan kapachini aprang ben chini ne det alam non an da chini ne det alam chini nang ye athema ka chini si jakong chini ne det lo te jakong ave ko pia bang lo lata ka chini si jakong pulo amat ajaha ka tunni li phana julo ko pia lam lo la ka chini si ka jakong puke ka chini si jakong puke ka chel ke ka explain dam ji ka picture dak ji pulo tangte an ke a example udaharon enang ko arnisi itum APHL sia leader arpek chojor lo track pen pon lo ama pulis atum alang liphan ar de praprat amat alang li nilitum ke aprang majathan ed lo le Assam police law pudode Assam police law long pulo pulis atum ke rat atum han ka chingki lam ke dog pensi lam kang duk pensi chingki nai pulis tum ke lape pulis atum long elitum FIR pidam sita report pidam sita pidam lote pidam sita balilo pidam lote pulis atum nang tum kopi man netum hanage than nang pachini kang tum la solam netum arjulong lu pura chini lo pura ketok pen elitum hanang pirun tu nai dei arona long ketok do angding pi Plikabra Troxy Ben Plikabra Ner Kebalo Assam Police Law 2007 Angding Pi Plikabra Troxy Ben Plikabra Ner Kebalo Akitab ke nilong di do hai pur erlote apordam upo Lasi hala ilitum APHL sia leader abang pudam koklo dia nang tum Allah long son si ketok doke pia polo ni panang sa Ate do ave tamen ang tum ne panang sap nang ye kali gen de amat hala police bang rem det lo SP ang no si dam lo po amat SP order pi amat hala bang so police pan adai jor ni ilitum APHL si leader si hala pan si police pan si adai ke jor kacini apa lo ke dila la posi aja kong du kong lo ke di la hello la si kacini ke jakong la pen non nilitum ke than an ke kapacini ja pha